Il était une fois, dans un petit village perché sur des collines verdoyantes, un jeune berger nommé Elias. Elias n'avait que 12 ans, mais déjà, il s'occupait, avec beaucoup de sérieux, du troupeau de moutons de son grand-père. Chaque matin, il se levait avant le soleil, enfilait sa tunique de laine, prenait sa flûte en bois et conduisait les moutons vers les prairies où l'herbe fraîche l'attendait. Elias était un enfant rêveur. Tandis que les moutons broutaient, lui levaient les yeux vers l'horizon. Au loin, derrière les collines, il apercevait une immense lueur bleue qui scintillait comme un secret. C'était la mer. Le jeune berger n'avait jamais vu la mer de près. Personne dans sa famille n'avait voyagé aussi loin. La mer n'était qu'une ligne mystérieuse, un mirage que le soleil caressait. Mais pour Elias, cette ligne bleue était une promesse, une voix qui l'appelait. Un soir, alors qu'il jouait de la flûte pour endormir ses moutons, le vent souffla doucement dans les branches d'un vieux chêne. Elias crut entendre des paroles dans ce souffle. « Viens me voir, petit berger, viens découvrir mes secrets. » Elias sursauta. Il regarda autour de lui, mais il n'y avait que les étoiles qui clignaient dans le ciel noir. Pourtant, au fond de son cœur, il était sûr que la voix venait de la mer. « La mer me parle », se dit-il, en serrant sa flûte contre sa poitrine. Cette nuit-là, il ne dormit presque pas. Ses rêves étaient remplis de vagues argentées, de coquillages qui chantaient et de bateaux qui voguaient vers des terres inconnues. Le lendemain, Elias confia son secret à son grand-père, un vieil homme aux yeux clairs et à la barbe blanche comme la neige. « Grand-père, dit Elias, je veux aller voir la mer. Je sens qu'elle m'appelle. » Le vieillard le regarda longuement, puis il posa sa main, ridée sur l'épaule du garçon. « Mon petit, la mer est belle, mais elle est aussi puissante et parfois dangereuse. Elle n'est pas comme nos collines tranquilles. Mais si ton cœur t'y pousse, je ne t'arrêterai pas. Promets-moi seulement de revenir. » Elias hocha la tête avec sérieux. « Je te le promets, grand-père, je reviendrai. » Un matin, Elias mit en bandoulière une petite besace. Dedans, il glissa un morceau de pain, une gourde d'eau et sa flûte. Il embrassa son grand-père, caressa les moutons endormis et se mit en marche vers la ligne bleue. La route était longue. Il traversa des prairies, des champs de blé doré, des villages où les enfants le regardaient, passer avec curiosité. Chaque soir, il dormait sous les étoiles, bercé par l'idée qu'il se rapprochait de la mer. Plus il avançait, plus le parfum salé de l'air se faisait sentir. Le vent devenait plus fort, comme s'il voulait le guider. Un après-midi, alors qu'il marchait près d'une falaise, une mouette blanche vint volter autour de lui. « Bonjour, petit berger !» cria la mouette d'une voix joyeuse. Elias n'était pas surpris. Depuis toujours, il comprenait le langage des animaux. « Bonjour, mouette, peux-tu me dire si je suis encore loin de la mer ?»« Oh non !» répondit l'oiseau en battant des ailes. « La mer est juste derrière ces falaises. Viens, je vais te guider. » Le cœur battant, Elias suivit l'oiseau. Et soudain, au détour du chemin, son rêve devint réalité. La mer, immense, éblouissante, infinie. Elias resta bouche bée. Devant lui s'étendait une étendue d'eau plus vaste que tout ce qu'il avait jamais imaginé. Les vagues venaient m'amourir sur la plage, en un doux roulis, comme une respiration géante. L'horizon semblait se perdre dans le ciel, sans fin. Les larmes montèrent aux yeux du garçon. « C'est toi qui m'appelais, » murmura-t-il. Il descendit en courant sur le sable.
Il retira ses sandales et laissa l'eau froide chatouiller ses pieds. Le bruit des vagues ressemblait à une chanson que seul son cœur pouvait comprendre. Alors qu'il s'asseyait sur un rocher, Élias crut entendre une voix profonde qui sortait des vagues. « Bienvenue, petit berger. Tu as bravé la route pour venir jusqu'à moi. »« C'est toi qui m'appelais dans le vent, » répondit Élias, les yeux brillants. « Oui, » dit la mer, « je voulais que tu me connaisses. Beaucoup de gens me craignent, certains m'admirent, mais peu m'écoutent. Toi, tu as su entendre ma voix. » Élias resta silencieux. Il ne savait quoi répondre. « Raconte-moi tes rêves, » reprit la mer. Alors, le garçon parla. Il parle de ses moutons, de ses collines, de sa flûte, de son grand-père. Il parle de son désir de découvrir le monde, de naviguer peut-être un jour. La mer écoutait, ses vagues dansant doucement comme pour bercer ses mots. À la fin du récit, une vague plus grande que les autres s'approcha doucement. Quand elle se retira, Élias aperçut un objet brillant posé sur le sable, une petite conque nacrée. Il la prit dans ses mains. « C'est mon cadeau, » dit la mer. « Chaque fois que tu porteras cette conque à ton oreille, tu entendras ma voix et mon chant. Ainsi, même loin de moi, tu ne seras jamais seul. » Élias serra le coquillage contre son cœur. « Merci, je n'oublierai jamais. » Le soleil commençait à descendre derrière l'horizon. Élias comprit qu'il devait tenir sa promesse. « Je dois rentrer, » dit-il à la mer. « Mon grand-père m'attend. »« Va, petit berger, et souviens-toi, la mer n'est pas seulement de l'eau. Elle est un rêve, une liberté, une chanson. Emporte-la dans ton cœur. » Alors Élias prit le chemin du retour. La mouette l'accompagna un moment, puis s'envola dans le ciel doré. Quand il revint aux collines, son grand-père l'attendait, assis sur le vieux banc de bois. « Te voilà, mon petit, » dit-il en souriant. Élias raconta son aventure, la mouette, la mer, la conque. Le vieil homme l'écouta avec des yeux pleins d'étoiles. « Tu as fait un grand voyage, Élias, mais le plus beau trésor, ce n'est pas d'avoir vu la mer, c'est d'avoir appris à écouter ce que le monde a à te dire. » Le garçon sourit. Il remit la conque à son oreille, et dans le silence des collines, il entendit encore le doux murmure des vagues.